A chung a chung kha a chung kha em lo turin maw alh tha viau e. Atu i nan tlaihmi hna hi khawika lei in a rak rami dah an si? CPI hi cu Kali lei rami si. Ku ku dong ah. Ku dong ah kan i tlaih tak. Khat khat lei ah khan number 4 kha Hawngza le 98 an tlaih hna i mah hnu ah khan kan va kawl ṭhan i ku dong ah CP kha kan va tlaih ṭhan. Aw. Phun hnih pei si cu maw. Nan i zeilo kha cu Mizoram lei in tlaihmi si. Kei maw. Mah cucu Kawlram phaisa in van tuak usilaw nan tlaihmi hna hi a man zeizah man hrawng dah si hnga? CPI hi cu tu CPI kan timi WY pawl hi cu ting 700 hrawng si lai. Ting 700. Cun number 4 hi pan ua. Pan ua kan tlaih hna i khat lei in hawng 23 an rak tlaih. Mah hnu ah khan in khat lam kai rih lo kha hawng ruk kan va tlaih ṭhan. Kanmah lei ah Ṭiau kap ah maw. Sir, mah hi a phurtu hi kanmah lei mi maw an si Mizoram mi dah an si? Kanmah lei si. Kanmah lei mi. Minung pa zeizah dah an si? Minung pahnih an si. Minung pahnih si a phurtu hi khat lam nih an tlaih. Mizoram lei nih an rak tlaih hna. Aw, nu maw an si pa dah? Pa. Pa pahnih. Oh, pa pahnih. Aw, sirim sirim i atu cu nanmah kut cungah thil vialte kha um i atu nan vun khangh zaten sirim sirim. Kali kha inn ah kan va tlaih hna ṭhan. Aw. Number 4 kha maw? Number 4 ṭhiamṭhiam. Ṭhiamṭhiam. Zeilo. Sirim. Garen. A bu a hmete bu hnih si ka. I hmailei ah teh zeitindah ṭan nan lak rih lai hi bantuk leikam ah hin timhtuahnak zeitluk tiang dah nan neih? Aw, hi kanmah palik lei hi inn a kan tlawm tuk caah khi tu i thuat paoh vuan paoh ne sat keih maw Mizoram lei i mah khan Nasali nai kha cu ti kan chiah ti lo i tu hnu cun kan chiah lai ti kha kan i timtuah ko. Sirim. Aizawl ah amma YMA lei he hi bantuk mui siwa leikong he meeting an nei la ti thawng kan thei i mah hi ah hin te anmah he YMA he i ton hnu ah hin zeitluk tiang khi dah ruahchannak nan nei rian nan ṭuan khawh la timi khi mu Hniulin chiat nangmah na ruahnak he tlawmpal te na van kan chim ko nga pa. Khat lei Mizoram lei in YMA le palik maw mah phun thawn khan meeting kan puai kan in tong kan tong i khat lei khat lei bawmh awknak le hmai lei i ṭuanṭinak maw mah bantuk kha kan tawlrel i kan lungrual ngai kan ṭha ngai. Si si si. Mah thawn khan anmah Mizoram lei i Central lunginn tlakmi maw kha pawl tla kha hi lam ah tarin an pui kan man kan tlaisak kan pek ṭhan. Cun khat lei i number 4 le zeimaw tuk i a hmuh thawn i patet pawl kha mah bantuk pawl kha kanmah lei ah an rak tlimi khi kan rak kaihsak i khan kan pek. Cun anmah lei i an tlaihmi khi a minung an tlaih lo zongah khi a minung kha ṭha tein an sit hnu ah khan cumi khami a hming cu bantuk ti kha an rak chim i mah hnu khan kanmah nih kha kan kawl i kan tlaih ṭhan ti bantuk maw? Mizoram lei thawn khi zei kan tuah lai? Silung ngingiu hmuh ṭha zat si. Kan ṭuanṭi si ko. Zaangfah tein nangmah na min le na ya thu le hika i rian na tlaihmi te khi tlawmpal te na van kan chim kho hnga maw? A hming khi cu chim tuk lo si maw? Aw aw aw. Khi cu. Si. Keimah hi mah hin CDF Hualngo ram CDF Hualngo ram i palik ah kha keimah kha in charge palik khong song kan ti pai maw mah khan keimah kha ka si. Sirim sirim kan i lawm tuk ne. Si. Lawm.